Hais Kas Xas Loos, puas yog tias tus hluas nraug nyiam yus na, yus tsis da dej los nws yeej nyiam yus, ho txawm tias thaum pw ua ke yus tso paus los nws yeej tsis su siab yus, puas yog? Koj teb kuv. Yog mas, tus hluas nraug nws nyiam, txawm tias yus tsis da dej yus tso paus los nws yeej hnia tau, nws yeej npuav kiag xwb. Hais tias kuv tus hluas nraug su siab kuv luaj los. Tsis hlub tiag los mas. Paub ua tsis hlub tiag li. Kuv ua koj tsaug nawb, ib hnub ntawd koj tso kuv mus, es hnub no koj thiaj tsis txom nyem li kuv. Yog muaj sij hawm no thov koj yug kuv ib pluag mov, txom nyem dhau lawm os, hlub kuv ob lub qhov muag thiab os. Txhob ua neeg qias dub, ib pluag mov xwb cia li yug, xav tias yav tag los koj thiab kuv tau sib hlub. Yog tias koj kam no thov koj tawm tuaj tam sim no, tshaib plab dhau lawm os, nag hmo los tsis tau noj mov. Kuv yog tus ntxhais pw lig, txhua txhua hmo kuv pw lig nej puas xav paub tias yog kuv dab tsi? Txhua hmo kuv pw lig, ib yog tua game, ob yog tham nrog xwb. Txog leej kawm ntawv kawm ntawv tsis kheev xav, xav tib qho tham qhov peem kom zoo nkauj mus kawm ntawv xwb. Kev ua noj ua haus tsis txawj, tsuas txawj kib qe thiab hlab mij xwb. Yog leej twg tau kuv ua nyab, txhwm tau hais tias tus ntawd xoj di, los xyov yog tias tus ntawd yog hmoov phem los. Ob hnub no kuv muaj muaj kev zoo siab yom, leej twg muaj kev zoo siab yom kuv ces comment tuaj. Vim tias ob hnub no xyov ua cas kuv hais lus twb tsis xav luag los kuv pheej luag li yom. Ntshe yog pais noj lawv rau xav ntau dhau thiaj li maj npab ob hnub no. Ces koj zoo nkauj kawg. Qhov koj dab tsi yam? ซื้อเฝอครับ อ๋อ สั่งเฝอค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ซื้อเฝอสามถ้วยค่ะ อ๋อ เฝอเส้นถั่วค่ะ อ๋อ ไม่ต้องใส่น้ำเปล่านะคะ อ๋อ ใช่ค่ะ เอาเฝออะไรนะครับ หมูกรอบ Ua li ntawm no na, leej twg ua like ces comment tuaj. Ntawm no hais rau peb cov phooj ywg sawv daws na, yog xum mus tias yus tus hluas nkauj yuav lawj yus na, koj twb paub tias nws yuav lawj yus, koj xum mus thov lawj nws ua ntej na, lawv tom tej thiaj tsis paub tias yus mag tso, lawv thiaj paub tias yus tus hluas nkauj mag yus tso. Thaum no noj kua txob los tshaj plaws na, ib khawv mov xwb noj kom tau ob lub peb lub kua txob li thaum no. Noj ib pluag mov ces tag 30 40 lub kua txob lawm thaum no na. Tshaj plaws. Kev hlub nws yog dab tsi?